Lehe sisu kuvatakse praegu vasakpoolses osas. Kui me tahame seda muuta, siis me peame saidile sisse logima. Seejärel ilmuvad muutmisnupud. Siin üleval näeme ka staatuse teksti. Rekvisiitide nupp laeti viimasena, aga meid huvitab tegelikult lehe muutmise nupp. See ilmus lehest veidi paremale ja alla. Vajutan siia. Siin keskel kastis on näha lehe praegune sisu. Nii nagu see lehe sisu siin kastis on, nii me näeme seda ka päris lehel. Ja nüüd hakkame siia muudatusi tegema. Kõigepealt on üks nõutud muudatus. Sinna lehele panna juhtlause. Võiks ju olla. Ava lehel alguses kohe juhtlause. Kirjutame siia sellise juhtlause nagu tervemaks ja kaunimaks. Ja teeme sellest esimese taseme pealkirja. Ülejäänu on tavaline tekst. Praegu midagi muud siia sisse ei pane. Salvestame. Kuidas me teada saame, et see on salvestatud? Siia üles tuleb punane staatuse tekst. Sihitis pealkiri on salvestatud. Ja siit paremalt ülevalt nupust läheb muutmisaken kinni. Ja kui me nüüd, jah, me ei pea isegi mitte värskendama lehte, vaid kohe kui muutmisaken sulgub, laetakse see leht uuesti ja me näemegi, et siia üles ilmus see muudetud osa.